O, mae'n braf gwybod. Recording in progress, meddwl rhaid. Bore da i chi gyd, a rhai o'na chi sydd yma, croeso i'r gwasanaeth, a rhai sy'n ymuno ar sgrin, croeso mawr i chitha hefyd. Gai ddiolch am y geiriau caredig o groeso dwi wedi cael ato chi. Mae'n hyfryd iawn cael bod yma, dwi wedi bod yn crwydro fel hyn ers 2 flynedd, felly mae hwn yn dipyn bach o arbrawf i mi. O'n i ar bina fes o'n i'n cyrraedd mewn pryd. A dwi'n gobeithio na ddarin ar un camera nalu ar yr A55 oherwydd o'n i yma hanner awr yn gynnar yn diwedd. Felly dyna wneud yn siŵr. Hyfryd iawn cael eich cwmni chi i gyd addoli fel hyn mewn Oedfa. Gawn ni ganu hefo'n gilydd emyn 292. 292. Ymhlith holl ryfeddodau'r nef. Hwn yw y mwyaf un. Gweld yr anfeidrol ddwyfol fod yn gwisgo natur dyn. Ni chaiff fod eisiau fydd tra boen seren yn y nef. Ar neb o'r rhai a roddoi pwys ar ei gyfiawnder ef. A'r penillion sy'n dilyn 292. O'r llythyr at yr Hebreaid mae'r darlleniad yn dod bore yma, a detholiad o adnodau sydd gen i o'r benod gyntaf ac hefyd o'r ail. Yn i gyd yn gyfarwydd, mae'n debyg, a sut yma y benod gyntaf yn cychwyn, ond yn llai cyfarwydd efo'r hyn sy'n dilyn. Fel hyn yr ysgrifenwyd. Mewn llawer dull a modd, y llefarodd Duw gynt wrth yr hanafiaid trwy'r proffwydi. Ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab. Hwn yw'r un a benododd Duw yn etifedd pob peth, a'r un y gwnaeth y bydysawd drwyddo. Ef yw disgleirdeb gogoniant Duw, ac y mae stamp ei sylwedd ef arno, ac mae'n cynnal pob peth a'i air nerthol. Ar ôl iddo gyflawni puredigaeth pechodau, eisteddodd ar ddyheulawr mawr hydi yn yr uchelder. Wedi dyfod gymaint yn uwch na'r angylion, ac y mae'r enw a etifeddodd yn rhagorach na'r eiddynt hwy. Oherwydd wrth bwy o'r angylion, y dywedodd Duw erioed fy mab wyt ti, mae fi ath genhedlodd di heddiw. Ac eto bydda fi yn dad iddo ef ac yntau yn fab i mi. Athra chefn
Pan yw'n dod a'i gyntaf anedig I mewn i'r byd, mae'n dweud, a bydded I holl angylion Duw ei addoli. Wrth bwy o'r angylion, y dywedodd erioed, eistedd ar fy naheilaw, nes I mi osod delynion yn dreidfain cyth draed. O'n I dysbrydion gwasanaethgar, ydyn toll yr angylion hynny. O'n I dysbrydion gwasanaethgar, ydyn toll, yn cael ei hanfon I weini, mwyn yr rhai sydd I etifeddu a chawdwriaeth. Am hynny. Rhaid I ni ddal yn fwy gofalus ar y pethau a glywyd, rhag I ni fynd gyda'r llif. Oherwydd os oedd y gair a lefarwyd drwy angylion yn sicr, ac os derbyniodd pob trosedd ac anifuddod ei gyfiawn dal, pa fodd ydy hangwn ni os esgeluswn ni a chawdwriaeth mor fawr? Ia chawdwriaeth, a gafodd ei chyhoeddi gyntaf drwy enau'r arglwydd, a'i chadarnhau wedyn I ni gan yr rhai oedd wedi ei glywed. A Dyw'n cyd-dystio trwy arwyddion, a rhyfeddodau, a gwirthiau amrywiol, a thrwy gyfraniad ar ysbryd glân, yn ôl ei wyllys ei hun. A boed bendith Duw ar y darllan a'r gwrando yna o'r gair gogoniant i'w enw. Pan da ni'n troi at yn gweddi, mae'n siŵr yn bod ni yn meddwl am ba bethau dyla ni bod yn sôn amdanyn nhw wrth droed gorsedd gras. Mae'n sydd yn cofio at ni. A mae yna bobl, da ni'n cofio, nid dim ond dair y fal byd, ond pobl a gollodd I bywydau ym mhob rhyfela sydd wedi bod. A mae yna rai o'n nhw'n byr ddiweddar, mae yna deuluoedd sydd mewn hiraeth ac mewn galar ar y diwrnod arbennig yma. Mi fysa ni'n esgeulus petai ni'n anghofio amdanyn nhw. Heb sôn am y rhai a gollwyd ar faes y gad. Wedyn mae'r gynhadledd fawr honno yn Glasgow. Dwi'n yn siŵr ydy hi wedi dirwyn I ben a'i beidio rhyw rygnu'n I blaen, mae hi dros I hamsar. Mae yna ddatganiad wedi wneud. Gan ni'n darllen bore yma. Siŵr bod chi gyd erbyn hyn yn gyfarwydd ag enw Hefin Jones, y gwyddonydd ym Mhrifysgol Caerdydd, oedd o'n greu sylwadau ynglyn â'r cymal sydd yn sôn am ddefnydd glo i'r dyfodol. Mae'n byr wanach, mae'n debyg, nag yr oedd o'n y drafftau cynharach. Felly mae yna gytundeb yn bodoli, ond da ni rhyw deimlo gallaf o fod yn well. Wedyn, wrth gwrs, yn eich plith chi, mae'n siŵr bod amgylchiadau rhai yna chi yn anodd, rhwybra, pyn garegog weithiau. Da ni gyd yn yn tro yn cael y profiadau yna. Da ni'n gweddio dros yn gilydd wedyn, tyna. Mae yna rhyw nerth i'w gael o deimlo bod eich brodyr a chwiorydd chi yn gweddio drostach chi ac yn cofio amdana chi ger y bron Duw. Efo rhyw feddyliau fel yna, ewch I ni gyda'n gilydd droi I weddio. Dad sanctaidd adyrchafedig yr ydyn ni yn dod, yn bobl I ti I blygu wrth droed dorsedd di. Unwaith eto rydyn ni'n diolch I ti am y fraint fawr hon. Da ni ddim yma oherwydd yn bod ni yn haeddu bod yma. Da ni ddim yma oherwydd yn bod ni'n derbyn rhyw fath o wobr, oherwydd unrhyw wrhydru yr ydyn ni wedi gyflawni, yr ydyn ni yma, oherwydd efo ti wedi yn gwahodd ni. Oherwydd efo ti wedi yn tynnu ni, oherwydd efo ti wedi rhoi ar yn calonna ni I ymuno yn yr addoliad hwn y bore yma. Da ni'n diolch I ti am hynny. Yn diolch nid yn unig am y gwahoddiad, yn diolch efo ti yn ymwneud â ni. A hynny gweitha, yn holl ffeiledda, yn holl wendida.
Da ni'n diolch dy fod ti'n bystyn llaw ti ag ata ni. Da ni'n diolch dy fod ti'n gwrando ar yn lleisiau ei ddil ni. Da ni'n ymdeimlo ar fraint yn bod ni o bawb, yn cael dod fel hyn a nesu at y Duw mawr hollalluog, sanctaidd a ffyr, a chodi yn lled ato. Arglwydd, mae'n calona ni'n llawn o ddiolchgarwch. Da ni'n diolch i ti am bob gofal sydd wedi bod drostan ni yn ystod y dyddiau diwetha. Nid yw wyt ti sydd yn troi cefn arna ni yn ôl unrhyw fympwy i'r gwrthwyneb. Ni ydy'r rhai sydd yn troi cefn arna ti. Ond yr wyt ti bob amser yn gyson yn dy holl ymwneud â ni. Felly mae hi wedi bod drwy'r cenedlaethau. Felly mae hi wedi bod dros y canrifoedd maith. Ac oherwydd cysondeb dy ymwneud ti a'r teulu dynol, oherwydd hynny, roedd a ti yn dy gariad mawr yn darparu i ni lwybr iachawdwriaeth. Ac ar fora Sul mor felys ydy hi, i gael diolch i ti am Iesu Grist yn gwaredwr, am y gwaith gyflawnodd o i'n prynhawn ar y fryn Calfaria, am ei farw aberthol, am ei atgyfodiad gogoneddus, ac am ei wahoddiad i wir a gwragedd a bechgyn a merched, ym mhob rhan o'i lywodraeth ac ym mhob oes, i ddod ato ef. Arglwydd, da ni yn ymostwng ger dy frawndi. Wrth i ni gofio'r hyn o'r ti wedi wneud drosta ni ac yn mwy ni, oherwydd hebddo ti ac heb yn gwaredwr Iesu Grist, ac heb waith o'r ysbryd glân yn y bywydau ni, yn calona ni ac o'n cwmpas ni, bydda dim gobaith i neb ohono ni. Ac felly rydyn ni'n gallu dweud mai ti ydy'n cadernid ni, ti ydy yn diogelwch ni, ti ydy'r mir sy'n yn hamddiffyn ni. A dyna pam rydyn ni'n medru dweud mewn Oedfa fod yr Haleluia yn fy enau di. Dyna pam rydyn ni yn rhoi, yn offrymu, y mawl, yn llwyr ac yn gyfan gwbl i ti. Arglwydd, da ni'n gweddio bydd i'n rhoi llwyddiant i dy waith yn y dyddiau hyn. Da ni'n gwybod fod na nawstera, da ni'n gwybod fod na broblema, da ni'n gwybod am yr amgylchiadau os dim angen manylu. Ond da ni yn meddwl am gynulleidfaoedd ac eglwysi ac unigolion a pobl arglwydd sydd wedi cerdded y llwybr o'r ti wedi gosod o'i blaenau nhw ar hyd y blynyddoedd. A da ni'n cyflwyno nhw'n dyner iawn i gofal di. Da ni'n cyflwyno y bobl sydd o'n cwmpas ni. Cyd aelodau mewn eglwys, cyfeillion, cymdogion, cydweithwyr. Pobl sydd yn cyfeithogi yn bywyd ni. Y rhai sydd dan afiechyd, y rhai sydd yn bryderus. Y rhai sydd yn cerdded llwybr profedigaeth a galar y cholled. Da ni'n cyflwyno ac yn ryw rai i gyd i dofal di. Da ni'n cofio i bod hi'n Sul y cofio. Ac yna da ni'n meddwl mewn tristwch am y modd mae pobl wedi bod yn rhyfela ar hyd y canrifoedd. Fel yr ydyn ni eisoes wedi sôn yn yr Oedfa hon, mae yna deuluoedd sydd yn galaru heddiw. Sydd mewn hiraeth heddiw, da ni'n cyflwyno nhw'n dyner iawn i dofal di, gan ofyn arglwydd y byddi di, yn nerth iddyn nhw ac yn cysgodi drostyn nhw. Yn ymchwilydd o gofio'n hanes rhyfelgar. Rydyn ni'n cyflwyno'r byd i ti. Gan ofyn i ti beru fod cenhedloedd daear yn dysgu sut i gyd fyw a'i gilydd ar pob gwahaniaeth, a cherdded llwybr, cymod a heddwch. A chydnabod y ben arglwyddiaeth di ym mhob peth, ac ymostwng i dywllus di.
O gofio'r gynhadledd yn Glasgow. Ydan ni'n teimlo'n siomedig nad oedd y cytundeb diwetha mor gyhyrog ac y byddan ni wedi dymuno. Ond mae yna gytundeb. Ac ydyn ni yn mawr obeithio ac yn gweddio arglwydd. Y bydd cenhedloedd y byd, unwaith eto, yn gwrando ar y gwewyr sydd yn dy gread di. Yn gwrando ar yr ochneidia yma'r cread yn ei mynegu. Ac yn penderfynu gyda'i gilydd ac yn unigol hefyd i gwrdd â her a sialens yn cyfnod ni cyn arglwydd i bod sy'n rhy hwyr. Rhod i darweiniad. Rhod i dylaw arno ni a gwarchod ni fel teulu dynol. Yn ni'n cyflwyno'r cyfan felly i doddal di. Gan ddiolch am y cyfle, gan ddiolch fod gorsedd gras yn awr yn rhydd. Bendithian ni'n yn hafoliad, bendithian ni drwy'r dydd heddiw. Tyna ni'n agosach at ati dy hun ac i ti yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân y byddai'r clod a'r anrhydedd a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Yn hemyn nesa ni ydy rhif 189. 189. O am gael ffydd i edrych gyda'r angylion fri. I drefn yr iachawdwriaeth di'r gelwch yn ddysu. Dwy natur mewn un person yn anwahanol mwy. Mewn purdeb, heb gymysgu, yn ei perffeithrwydd hwy. 189. Tybed pa mor aml pan yr ydych chi yn darllen eich Beibl y byddwch chi yn troi at y llythyr at yr Hebreaid. Dwi'n gofyn oherwydd mae yn anamal iawn dwi'n clywed pobl yn sôn amdano fo. Llai byth yn clywed pobl yn dyfynnu ohono fo. Dwi wedi clywed llawer mewn pregath, sgwrs a thrafodaeth yn cyfeirio at lythyra Paul a Pedr a Ioan, a hyd yn oed Iago. Ond am yr llythyr at yr Hebreaid, rhain ydy'r sôn amdano fo, ac yr ydw i erbyn hyn yn gofyn i mi fy hun, pam na hynny? Mi ddudodd rhywun rhyw dro
mae'r rheswm pam na ysgrifennodd John Calvin esboniad ar lyfr y Datguddiad oedd nad oedd o ddim yn ei ddeall o. Prin fod hynny'n wir. Ond tybed, a ryw reswm felly sydd am y ffaith yn bod ni yn gwybod cyn lleiad am y llythyr at yr Hebreaid. Wedi'r cyfan wrth i chi ddarllen o, unwaith yr ydych chi wedi pasio yr adnodau cyntaf yna, rhai nes i ddarllen i chi, mae'n dod yn byr amlwg mae llythyr ydy hwn sydd wedi ei anelu yn benodol at Iddewon. Ac o fanna mae'r enw'n dod y llythyr at yr Hebreaid. Y llythyr ydy o at yr Iddewon. Wel, da ni ddim yn gwybod pwy oedd yr awdur, a da ni chwaith ddim yn gwybod pwy yn union oedd yr Iddewon oedd yn cael ei hystyried yn ddarllenwyr. Ond un peth sy'n sicr, unwaith yr ydych chi'n cydio yn y llythyr arbennig yma, mae'n dod yn byr amlwg fod y darllenwyr a'r awdur nid yn unig yn gwbl gyfarwydd a chynnwys yr Hen Testament, ond hefyd ag arferion crefyddol Iddewig y cyfnod roeddan nhw'n byw yn ddyfo. Wel, pryd oedd hynny, meddwl chi? Wel, mae'r ysgolheigion yn tybio bod y llythyr wedi cael ei ysgrifennu a'i anfon yn hwyr yn 60au y ganrif gyntaf. A'r rheswm pam maen nhw'n dweud hynny ydy fod na gymaint o sôn yn y llythyr am y deml ac am ddefnoda'r deml ac am waith yr offeiriaid a gwaith yr arch offeiriad. Pan gofiwch chi fod y deml wedi cael ei dinistrio gan y Rhufeiniaid yn 70 oed Crist, mae'n rhaid bod y llythyr wedi sgwennu cyn hynny oherwydd does na ddim cyfeiriad o gwbl at y dinistr ar dudalennau'r llythyr. Pam felly, da ni'n gofyn, y cafodd y llythyr mae ysgrifennu? Wel, mae hynny yn dod yn amlwg yn eitha cynnar. Sef bod y darllenwyr, fel cymaint o Gristnogion eraill yn y cyfnod, wedi gorfod diodda erledigaeth. Oedd hi'n ddod i anodd. Mi oedd ei llwybr nhw wedi bod yn un caregog. Oherwydd hynny, da chi'n gweld, mi oedd ei brwdfrydedd nhw, neu fel da ni'n dweud mewn cylchoedd Cristnogol, mi oedd ei cariad cyntaf nhw at yr arglwydd wedi dechrau oeri. Mi oedd hyn yn rhy anodd. Mi oedd na ormod i'w golli. A be mae'r llythyr yn ei wneud yn syml iawn, ydy annog y Cristnogion newydd yma, sydd yn cael ei hamgylchynu gan amheuon ac ansicrwydd, i hannog nhw i ddal yn greu, i gadw'r ffydd, i sefyll yn gadarn, a sylweddoli cymaint y mae Iesu Grist ar efengyl a'r iachawdwriaeth yn ei ragori ar yr hyn roedd Iddewiaeth yn ei gynnig iddyn nhw. Mae'n ar ôl yr awdur, dwi wedi codi rhai cymalaf yma, yn ôl yr awdur, mae o'n deud wrthyn nhw, Iesu Grist ydy cyflawniad pob peth yr oedd Iddewiaeth yn sôn amdano fo. Mae o'n ymgorfforiad o Dduw, yn fodd i ddod â ni at y Dduw,
Ynddo fo, mae Duw wedi gwneud pob peth sydd yn angenrheidiol i achub bobl. Mae wedi cymryd lle yr hen ddefodau Iddewig, wedi cyflawni'r holl addewidion a chwrdd a bob gofyn. Mae o hyd yn oed wedi rhoi ei hun yn aberth perffaith a therfynol mwyn cyflawni'r gwaith a ymddiriedwyd iddo fo. Ynddo fo felly, mae'r llythyr yn dweud, ynddo fo a thrwyddo fo, mae iachawdwriaeth wedi ei sicrhau. A bellach, y cyfan mae'n rhaid i bobl i wneud, ydy derbyn hynny. Derbyn mai yn Iesu Grist, y mae Duw yn cyflawni i bwrpas. Mae angen iddyn nhw gredu hynny. Mae angen iddyn nhw gerdded y ffordd newydd. Y mae Duw wedi gosod o'i blaenau nhw. Y ffordd honno sydd yn arwain, a mae hyn yn eiriad nabyddus, y ffordd sydd yn arwain i'r ddinas ag iddi sylfaeni, saer ac adeiladydd yr hon yw Duw, y ddinas dragwyddol. Fanna mae o'n arwain. Fanna mae Iesu Grist yn mynd â chi. A dyma ydy neges y llythyr. Ac yn y fan yna dwi'n awgrymu, y mae'r llythyr yma yn cydio yna ni, gai ychwanegu o'r diwedd. Hyd yn oed os nad ydy arferion y deml a'r holl sôn am y traddodiadau Iddewig yn y penodau cynnar yn apelio ata ni, y gwrthwyneb ddyla fod yn wir am yr hyn sy'n dilyn. Y sôn am bobl yn hanes yr Iddewon, a mae yr awdur yn apelio atyn nhw, y sôn am y bobl yn hanes yr Iddewon sydd wedi cerdded llwybr ffydd. Yn yr unfed benod ar 10 mae hyn. Da ni wedi bod trwy 10 penod yn barod. Yn llafurio hefo traddodiadau nad ydyn nhw wedi bod yn gyfarwydd i ni. Ond rwan, da ni'n dod at rhywbeth arall. Y sôn yma am bobl sydd a'u henwa nhw'n yr Hen Testament, sydd wedi dal yn ffyddlon, pob her, bob problem, bob rhwystyr, pob argyfwng, mae'r rhain wedi dal gafael, a maen nhw'n cael eu henwi. Rhai o'r enwa, Noa, yn gyfarwydd, Abraham a Sara, Isaac a Jacob, Moses, Rahab, Samuel a Dafydd, ac wrth gwrs y proffwydi i gyd. A da ni mond yn enwi'r rhai sydd yn yr unfed benod ar 10. A be mae'r awdur yn dweud? Dyma mae o'n dweud, ydych chi'n gweld. Sylweddolwch y bobl yma. Bobl yma da ni newydd i henwi nhw. Dim ond addewidion am bethau gwell oedden nhw wedi gael. Ac yr argyfynga, yr helbulon, y trafferthion a yr anawstera, mi ddaru nhw ddal gafael yn yr hyn oedd wedi i addo iddyn nhw. Mi ddaru nhw ddal yn ffyddlon. Chi, medda'r awdur? Chi, yr ydych chi wedi cael cyflawniad yr addewidion. Da chi wedi cael y peth i hun. Da chi wedi cael Iesu Grist. Be di'r meddyliau yma sydd gyda chi ynglyn â chefnu ar Iesu? Dyma, medda'r awdur, fydda camgymeriad. Dyma fydda camgwag mewn gwirionedd. Ac mae'r geiriau yn tydyn yn rhybydd i ni na. Geiriau pwerus, awdur y llythyr at yr Hebreaid. Os yda ni unrhyw amser am ba reswm bynnag yn cael yn temtio i lacio'n gafael ymeth ar ffydd.
Mae'r llythyr yn dweud yn syml bod angen i nina, fel cymeriadau'r Hen Testament sydd wedi bod yn esiampl i ni, ddal ati, beth bynnag ydy'n hamgylchiadau ni, beth bynnag sy'n digwydd i ni, mae angen i ni frwydro i ddal gafael yn y ffydd a symud ymlaen. Cysylwi ar y gair brwydro, diolch yn awgrymu bod o'n hawdd i'r gwrthwyneb. Ond mae eisiau chi frwydro i ddal gafael yn y ffydd. Ond ta'r broblem ydy yn y cyd-destun ni, pan da ni'n defnyddio'r gair ffydd, dwi'n ama yn bod ni dan gamargraff be'n union mae'r gair yma yn ei olygu. Ac oherwydd hynny, tyda ni ddim yn gwerthfawrogi yn llawn o'r hyn y mae'r llythyr ar Hebreaid yn ei ddeud wrthyn ni. Dwch mi rei neu ddwy englishd i chi. Nid ffydd ydy cynnal arferion crefyddol. A mae dyna'r ydyn ni wedi wneud bob amser. A mae dyna oedd yn tadan mama ni'n gwneud. A mae dyna oedd yn cyn dadan ni, a'n cyn fama ni yn ei gwneud. Cynnal traddodiad ydy hynna. Nid trwy'r arferion crefyddol. Cynnal traddodiad ydy hynna. Nid mynegiant o ffydd. Nid ffydd chwaith ydy credu'r athrawiaethau cywir. Neu fedru esbonio pob peth am Gristnogaeth pan yr ydyn ni'n cael yn herio. Mae angen gwybod y gwahaniaeth rhwng ffydd a gwybodaeth. Mae dros y blynyddoedd yr ydw i wedi adnabod a bod mewn cysylltiad efo llu o bobl sydd wedi bod yn hynod wybodus am gynnwys y ffydd Gristnogol. Ond dwi'n medru dweud wrthych chi, a mi fysa'n nhw'n cyfadda wrthych chi, nad oedden nhw'n credu dim ond o. Mi oedden nhw'n gwybod, ond oedd o ddim yn cyffwrdd yn wirioneddol a'i bywydau nhw. Felly nid bod â gwybodaeth ydy bod â ffydd. Nid ffydd chwaith ydy derbyn bodolaeth Duw a bodolaeth Iesu Grist a bodolaeth yr Ysbryd Glân. Mae yna adnod enwog a phryfoclyd yn epistol Iago sy'n gofyn ar ei ben. A wyt ti'n credu mae un Duw sydd? Ydych chi'n teimlo? Ydw. Dyma safod. Dwi'n credu, dyma'n wasodiad un Duw sydd. Ydych chi'n ben? Mae Iago'n rhyw hanner gwenu. Ac yn ysgwyd i ben. Dwi'n defnyddio lot yn y chymig pan dwi'n darllen y Meibl. Mae'n dod ar cwbl y fyw, dwi'n gweld wthu ac yn ysgwyd i ben. Chi'n bod beth mae'n dweud? Da iawn nhw. Da iawn chdi, ia. Ti'n credu mae un Duw sydd yn sylweddol o. Mae'r cyffreiliaid hefyd yn credu hynny ac yn crynu. Mae'r opposisiwn yn credu gymaint â hynny. Sa chi'n mynd dweud bod gen y cyffreiliaid ffydd na fysa? Ond maen nhw'n credu mae un Duw sydd. Maen nhw'n dramwybodol mae un Duw sydd. A dyna pam oherwydd i fawreddo, i allu fo, i sancteidrwydd o, i byrdeb, maen nhw'n crynu. Mae'n chi sôn amdano fo. Yn hytrach na dim ond dweud yr hyn nad ydy ffydd. Dwch ni ddweud be ydy ffydd. Ffydd, yn ôl y llythyr at yr Hebreaid, ydy byw dan lywodraeth Duw. Mae'n dechrau hi. Byw dan lywodraeth Duw. Mewn i fuddod i Dduw. Yng nghwmni Duw. Mae o'n cynnwys gwrando ar air Duw.
Gwrando arno fo fel gair Duw, nid fel rhyw hen lyfr, rhyw hen lenyddiaeth. Gwrando arno fo fel Duw yn llefaru. Mae'n golygu cofleidio ac ymostwng i ben arglwyddiaeth Iesu Grist a phwyso ar arweiniad a chynhaliaeth yr ysbryd glân. Mae'n galw am ymroddiad llwyr. Mae'n galw am ymddirieddaeth lwyr. Ac yn y fan yna dwi'n meddwl yr ydym ni yn cael yn hunain mewn trafferthion. Am y bod ni bob amser, fel petai ni eisiau mwynhau y breintiau sydd yn dod o fod fel hyn. Ond ar yr un pryd, da ni ddim wir eisiau ysgwyddo y cyfrifoldebau sy'n dilyn. Da ni eisiau'r pethau da, ond da ni'n cilio oddi wrth y pethau sydd bach yn anodd i ni. Fel o'n i'n dweud yn gynharach, mae'r llythyr at yr Hebreaid yn dweud yn hollol glir wrth Gristnogion ym mhob cyfnod a phob oes nad ydy hi yn hawdd bod yn Gristnogion. Hynny, medda'r awdur. Gadwch i ni fod fel y bobl hynny yn yr Hen Testament. Gadwch i ni fod yn wydyn. Gadwch i ni fod yn benderfynol. Nid ystyr hynny ydy gadwch i ni fod yn benstiff ac yn styfnig. Gadwch i ni fod yn wydyn. Gadwch i ni fod yn benderfynol. A mae o'n mynegu'r anogaeth yn y 12fed benod. Fel hyn mae o'n dweud. Fel hwy, pobl y gorffennol o'n te. Mae newydd i rhestru nhw tydi cymeriadau'r Hen Testament. Yr rhai sydd wedi cadw'r ffydd, sydd wedi byw y peth yn ffyddlon dan lywodraeth Duw. Fel hwy, gadewch i ninnau fwrw y maes bob rhwystyr, a'r pechod sy'n yn maglu mor hwydd, a'r rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen heb ddiffygio, gan gadw ein golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ffydd. Honna di'r anogaeth. A mae o'n mynd ymlaen. Mae'n gosod Iesu Grist. Mae'n gosod beth ddigwyddodd Iesu Grist wedyn. Fel enghraifft, fel esiampl os liciwch chi a fi, i dilyn. Dyma mae o'n dweud, mwyn y llawenydd oedd o'i flaen, right, mae o'n edrach ymlaen rwan, mwyn y llawenydd oedd o'i flaen, fe o ddefodd ef y groes heb ddiffygio, gan ddiystyru gwarth, ac yma wedi eistedd ar ddyheulaw gorseddfaint Duw. Ddarydd fod hi'n gadael i'r darn anodd i stopio fod yna, mae o'n dweud. Ond oedd o'n edrych ymlaen at be oedd o'n mynd i ennill. A chanlyniad hynny ydy fod o wedi cael eistedd ar ddyheulaw Duw. A wedyn mae o'n dweud fel hyn, dyma mae hwn yn nodyn sy'n cyffwrdd. Meddyliwch amdano ef, pan mae'n galad yna chi. Pan mae pethau'n gwasgu yna chi. Pan da chi di'ch siomi, pan mae pethau di brifo chi. Meddyliwch amdano ef. Cadwch llygad ar Iesu Grist. Dyma mae'n dweud. Meddyliwch amdano ef. A o ddefodd y fath elniaeth ato'i hun gan bechaduriaid. Meddyliwch amdano ef. Rhag i chwi flino. Neu ddigalon. Dyna di gofyn sydd. Bod ni yn byw. Nid yn ymffrostio, chi, oes ma yna ddew, ne. O, da ni'n gwybod yr athrawieithau i gyd, medru atab unrhyw gwestiwn. Neu, da ni'n gwneud hyn oherwydd mae dyma oedd. Mae eisiau chi fod dan lywodraeth Duw, mae eisiau chi fod mewn i ddiddod i Dduw, mae eisiau chi ymostwng i Dduw, mae eisiau chi ymddiried yn Dduw. Drwy'r garw, drwy'r storm, drwy'r cwbl. Chymio orffan efo hwn. Na lawer o sôn y dyddi yma does am gair trydan, sgyn i ddim un. Dwi'n gwybod beth y cael pwy awyr. Rach fod y dyddiau
dreifio yn dirwyn I ben ni. Dweud ma nhw erbyn canol y ganrif yma, na fydd na ddim ceir petrol neu diesel, dim ond rhoi trydan. Dwi'n meddwl na'r pryder ydy, unwaith da chi wedi gweddru, neu fel da ni'n dweud yn Gymraeg, chargio, car. Os gyda chi daith, chi a phellter, na fydd y beth bynnag drydan fydd yn y car ddim yn ddigon I fynd â chi yno, dod â chi nôl. Dyna di'r pryder ar hyn o bryd. Hefo'n Cristnogaeth, dwi'n gweld ni'n debyg iawn yn yn hagwedd te. Pobl yda ni, fel mae'r epistol ar Hebreaid yn dweud, sydd I fod wedi cael ei gwefru gan yr holl alluog. Wedi cael yn gwefru trwy'r ysbryd glân, wedi cael yn gwefru trwy'r efengyl. A'r trydan ysbrydol yma ddylai fod yn ymgyrru ni ymlaen ac ymlaen ac ymlaen ac ymlaen. Y traffarth efo ni, da chi'n gweld ydy, nad ydy bod yn Gristnogion trydan yn unig, ddim yn bydlon I ni ydi o. Dwi'n chi fod yn onest, da ni eisiau bod yn hybrid. Na ni dderbyn y trydan, ond peidiwch a'n hamddifadu ni oddi wrth yn petrol a'n diesel yn llunyn. Yn cyfraniad ni i'r patrwm o fyw. Yn dealltwriaeth ni o'r amgylchiadau. Peidiwch a'n amddifadu ni o hynny, oherwydd mi fyddwn ni yn teimlo'n saffach. Ia, cael yn gwefru, ond mi fyddwn ni'n teimlo'n saffach os da ni'n cael cadw yn daliadau bach ni yn llunyn hefyd. Be mae'r llythyr at yr Hebreaid yn ei ddweud wrth chi a fi ydy, na tyda ni ddim I fod yn hybrid. Dim ond un ffordd sydd yna. A'r trydan ydy hwnnw. Y trydan yma Duw yn ei ddarparu ar eich cyfar chi, i'ch cynnal chi, i'ch gwefru chi, i'ch argyhoeddi chi, i'ch cysgodi chi, i'ch amddiffyn chi, i'ch paratoi chi. Y pethau yma Duw yn ei rhoi I chi. Dy'r pethau sydd yn mynd i'ch cadw chi'n ddiogel drwy bob her a drwy bob sialens. Cofiwch bod Iesu Grist ei hun wedi dweud wrtha chi a fi fel wrth Gristnogion eraill. Chi wedi goleini'r byd. Mae goleini I ni yn golygu trydan. Trydan. Dyna da ni angen. Gadwch I ni felly gadw yn golwg fel mae'r llythyr yma yn hannog ni. Gadw yn golwg bob amser ar Iesu Grist, awdur a pherffeithydd ffydd. Dewch I ni ddysgu ymddiried yn y trydan yma Duw yn ei ddarparu ar ein cyfar ni. Gadwch I ni edrach eto ar y duedd yma yna ni, sydd yn gwneud I ni feddwl y gallwn ni fod yn rhyw fath o Gristnogion hybrid. Diffyg ymddirieddaeth ydy hwnna. Gadwch I ni wneud y penderfyniad. Dwi'n edrach I gyfeiriad y gwaredwr. Dwi'n edrach I gyfeiriad Duw. Rydw i'n pwyso ar alluan erth yr ysbryd glân. Honno ydy'r ffordd. Yr ydw I am ei cherdded. A hynny am ei ffordd ffydd ydy hi. Mwyn enw. Amen. Yn hefyd ola ni ydy 324. 324. Saif ein gobaith yn yr Iesu, brenu nef, goleini'r byd. Ei ddoethineb a'i ddaioni a ffrwythlona'n gwaith I gyd. Llawen hawn. Drwyddo cawn holl adnoddau Duw yn llawn. 324.
Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chwi oll, o'r awr hon hyd byth. Amen.